Sonbaharın en çok yakıştığı yer. Orman ve su iç içe. Rengarenk ağaçların arasında 7 küçük göl. Burası muhteşem doğasıyla 7 Göller Milli Parkı. Karışık ağaç türlerinden oluşan eşsiz ormanlar. 7 Göller bu özelliği sayesinde 1965 yılında Milli Park ilan edildi. Türkiye'nin en küçük milli parklarından biri olan 7 Göller sadece 1623 hektar. Alan küçük ama memeli, kuş, böcek, sürüngen, mantar ve bitki türlerinin sayısı çok fazla. Bu zengin biyoçeşitlilik 7 Göller'i farklı kılıyor. Milli parklar yaban hayatının tüm canlılığıyla sürdüğü doğal alanlardır. Yalnızca bir ülkenin değil, dünya ekosisteminin önemli parçaları olan bu doğal değerler bütün insanlık adına korunur. Türkiye'de 1950'lerin sonunda başlamış milli park uygulamaları. Yalnızca doğa değil, kültür, tarih, estetik ve bilim açısından değerli görülen 41 alan milli park statüsüne alınmış. İlk milli parklardan biri olan 7 Göller, doğa korumanın başarılı örneklerinden. 7 Göller çok sayıda geniş yapraklı ve ibreli ağacın yanı sıra çalı türünün de yaşam alanı. Karaçam, sarıçam, göknar, meşe, gürgen. Ama sonbaharda ormana bu büyüleyici rengi veren kayın ağacı. Türkiye'deki büyük memeli türlerinin çoğu bu ormanlarda. Düzenli koruma sayesinde sayıları artıyor. 7 Göller geyik ve karaca demek. Ormanlar ayı, kurt, domuz, çakal ve tilkinin de güvenli yuvası. Orman zeminindeki tür zenginliği ağaçlarla yarışıyor. Sayısız mantar çeşidi ve yaklaşık 240 bitki türünün mekanı 7 Göller. Milli parkta doğal denge insan eli değmeden sürüyor. Doğal yolla devrilen ağaçlarda doğan başka yaşamlar. Bu yaşam döngüsü ziyaretçiler için görsel bir şölen. Milli Park'a hakim tepelerde bulunan Kapankaya ve Atmaca seyir terasları orman denizini izleyenlere sonsuz doyumlar sunar. Bolu'ya 40 kilometre uzaklıktaki parka yılda 400 bin kişi geliyor. Özellikle sonbaharda her yaştan ziyaretçinin akınına uğrar 7 Göller. Herkes farklı doyumlar yaşamak için gelir bu harikalar diyarına. Ailece biraz soluklanmak, doğal yaşamı yerinde öğrenmek, huzurlu birkaç gün geçirmek ya da renk cümbüşünde görüntü avına çıkmak.